Intumwa z'inama nkenguzamateka y'u Burundi zirongowe n'umukuru w'urwo rwego Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera zarafashe urugendo kw'igenekerezo rya 13 Munyonyo no mwaka zigana igihugu ca Maroc, aho zitavye ubutumire bw'umukuru w'inama nkenguzamateka w'ico gihugu. Idonido ry'urwo rugendo mwabishikirizwa n'umuvugizi w'umukuru w'inama nkenguzamateka Gabi Bugaga. Nyeniteka mukuru w'inama nkenguzamateka aje gufata urugendo mushikana mu gihugu ca Maroc, aho agiye yitaba ubutumire bwa mugenzi we arongoye inama nkenguzamateka ya hariya bita Chambre de Conseil. Iyo nama agiye kwitaba ahanini ihagaze ku byo bari bavuganye igihe haba inama igira cenda y'ishirahamwe ya SECA rirurikiyemwo amashirahamwe y'amasena n'inama nkenguzamateka y'ibihugu vya Afrika n'Abarabu. Baragirana imbonano rero, hanyuma aca haba ivyerekeye kumvikana ingene abakozi canke abakenguzamateka bohanahana ubumenyi hagati yabo. Ni kuvuga yuko rero agiye ayoboye umugwi utari muto w'intumwa z'abakenguzamateka n'abandi bakozi bafasha bubaha abakenguzamateka basanzwe bari mu migwi, cane cane ivyerekeye ubutunzi. Rero bagiye bitaba ubutumire bazokungukiramwo ubwenge mu guhanahana ivyiyumviro byo mukomeza akazi mu nama nkenguzamateka. Ni ukuvuga yuko mu byo bari basabye igihe babonana harimwo gufasha inama nkenguzamateka y'u Burundi kurangura neza imirimo yayo, biciye mu kumenya amategeko, mu kumenya ingene ibikorwa bigenda, kuko bahura ni bakora akazi katoroshe karimwo amategeko, amabwirizwa, kandi ugasanga amwe harimo n'amabwirizwa mpuzamakungu ugomba kumenya. Ni umugwi rero utari muto, twiteze ko niwagaruka uzogira ikintu ushikanye ko inama nkenguzamateka mu kurangura ibikorwa vyayo vya misi yose. Inyuma yaho rero hazoba kuganira no kuvugana ku bijanye n'ibindi bisata bitandukanye iyo nama nkenguzamateka y'igihugu ca Maroc yofashamwo ibisata bitandukanye vyo mu nama nkenguzamateka y'u Burundi bishoboka. Ivyo rero bakaba bazobikora, kandi nta nkeka kuko ni ntango y'ubuhanza n'amasoso ko batanguye gufasha ba mbere, n'abandi bazokurikira kugira ngo noneho umwimbu mu nama nkenguzamateka ube mwinshi mw'irangurwa ry'imirimo basanzwe bajejwe nk'abaserukira bene igihugu.